Хьоме вежарий, хьоме йижарий, хьоме махкой. Салам-маршалла ду сан шуна массарна а. Тахана ас дуьйшуш долу йоза кхул 2200 шо хьалха Крал Менуас Тархана тӀе а яйтина, пен тӀе диллийтина йоза ду. ХӀара йоза «ХӀорасан язалташ» цӀе йолу юртахь карийна, цигара йоза ду хӀара. Хьалха йоза дуьйшур ду, цул тӀаьхьа и дешнаш муха гуш долуш ду, уьш а эр ду ас. Суна хийтарехь цхьадолу дешнаш, муха олу, цӀена гучу ца даккхало, амма и вай хаамхойн, Ӏилманхойн кхин а дика хуур ду, цара и муха нийса дийшалуш делахь, шайн метте диллалур ду цара. ТӀаккха хӀинца хӀара йоза дуьйшур ду вай, цул тӀаьхьа хьовсур ду вай цу дешнашна. Дала хьалделийна, туьйшийталле веана ша сайна дуьйцуррица. Делихостин цӀе яьлла ков Арси хи юьйцу цӀе елира. Дела хьалделий куьйгараллин, Дела хьалделийна дуьйцурий куьйгараллин. Дала хьалделийна шена туьйш шахцийна, туьйшийталле веана. Шенорхан юспойн вуйла, туьйшийталле веана. Дела хьалделийна Шенорхас хийцарца, хьаӀуьйсбина Делихоцди ковнилц, ур дӀацилонийра, лугал саг хьаӀуьйсбина гонур дӀахь хи. Ков Севан хинах цӀераш тоьхна бийна эгалаш цийла. Куьйга тӀеуьйсбина пахарца ков саца цӀе тилла нах. Ур зухи нахар. Оцу тӀехь хийх наршан Шенорхас хийцарца. Утепурцин лугал Делихостдинур наъбин къахьийгуьйгу. ДӀадахлий куьйгар лецнарш лу туьйшийталле беана. Саг лахваьлла ша куьйгарш ял уллаялийна шийцийна пейи. Хириллон деши детинаш хириллон шийца. ХӀара, Ӏаббас, хьан цӀе а язйина, хӀара хӀума язъеш ю ас. Иштта язъело и, хӀинцалера санна дац и, Ӏаббас, хӀара а сов язлуш ду. ХӀинцалера элпаш санна дац дера. ХӀара хьан цӀе ю хьуна. ХӀитита йоза царна. Хьастум йоза царна.